Ашшӗ-амӑшӗ валли Шупашкарта ҫӗнӗ тытӑм ӗҫлеме тытӑнать. Ман ҫемье центрне ака уйӑхӗнче уҫма палӑртнӑ. Унта йывӑр лару-тӑрури кил-йыш мӗнле пулӑшу илме пултарни ҫинчен ӑнлантарса параҫҫӗ. Тӗп хулари ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрӗн ҫак пуҫарӑвне йывӑрлӑха лекнӗ ачасене пулӑшакан Раҫҫейри фонд ырланӑ ятарлӑ грант уйӑрнӑ. Учрежденире тӑрӑшакансем ашшӗ-амӑшӗ тивӗҫне епле пурнӑҫланине тӗрӗслеҫҫӗ, тӑнӑҫсӑр ҫемьесене тата унта ҫитӗнекен ачасене мӗнле пулӑшмаллине татса параҫҫӗ. Вӗсене кӗтнӗ хӑнасем теме ҫук. Анчах та ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрӗнче ӗҫлекенсем ачасен малашлӑхне татса пама пултараҫҫӗ. Ҫак ҫемьене икӗ ҫул каялла тимлӗхе илнӗ. Кунта ҫичӗ ача ҫитӗнет. Асли вунтӑваттӑра, кӗҫӗнни кӗҫех виҫҫе тултарать. Кил хуҫи арӑмӗ халӗ пӗчӗккине пӑхать, мӑшӑрӗ суту-илӳре. Ҫывӑх вӑхӑтра нумай ачаллӑ амӑшӗ те ӗҫе тухасшӑн. Сакӑр ҫул декретра ларнӑ хыҫҫӑн лару-тӑрӑва улӑштармаллине калать. Ҫӗвӗҫе вӗреннӗскер ку енӗпех вырнаҫасшӑн. Ашшӗпе амӑшӗ ӑҫта укҫа ӗҫлесе илни, ывӑл-хӗрӗ чирлемен-и, мӗнпе апатланнӑ, килти тирпейлӗх, ачасем шкулта ӗлкӗрсе пынипе садике тӑтӑшах ҫӳрени, Тӗрӗслеме килнисем кил-йыш мӗнле пурӑннине тӗплӗ тӗпчеҫҫӗ. Ҫемьесене кашни эрнере е уйӑхра пӗрре тухса ҫӳресе пирӗн специалистсем яланах интересленсе тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Вӗсем ҫемьере мӗнле пурӑнаҫҫӗ, тирпейлӗ-и вӗсен килӗнче, ачасем шкула ҫӳреҫҫӗ-и, йӗркесене пӑсмаҫҫӗ-и, ҫавна пӗтӗмпех тӗрӗслесе интересленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарти ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрӗ Ленин, Мускав районӗсенчи тата Йӑлӑмри ҫемьесене асӑрхаса тӑрать. Унта 4 пин те пилӗкҫӗре яхӑн тӑнӑҫсӑр кил-йыша шута илнӗ. Уйрӑмах кӑткӑс лару-тӑрура пурӑнакан тата йӗркене пӑснӑ ача та сахал мар. Специалистсем ҫемьесене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн специалистсем тӗрлӗ консультаци парса пулӑшаҫҫӗ ҫемьесене, психологсем ӗҫлеҫҫӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесемпе. Ҫавӑн пекех ҫав ҫемьесене тӗрлӗ парнесемпе пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ ҫул кучченеҫӗсем. Ҫемьери йывӑр лару-тӑру пирки шкултан е ача садӗнчен, больницӑран е кӳршӗсем пӗлтереҫҫӗ. Тӗрӗслевсем килти тӑнӑҫсӑрлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ пулсан витӗмлӗ йышӑну тума тивет. Социаллӑ службӑсемпе пӗрлех ҫемье ҫул ҫитменнисен комиссин тимлӗхне лекет. Полици ӗҫченӗсем ачасене явапсӑр ашшӗ-амӑшӗнчен уйӑрса социаллӑ реабилитаци центрне вырнаҫтараҫҫӗ. Енчен те ырӑ улшӑнусем палӑрсан комисси кил-йыша тӑнӑҫсӑррисен шутӗнчен кӑларать. Ҫавах та специалистсем пурпӗрех вӗсем патне тӗрӗслевсемпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫак ҫемьери йывӑр самантсем иртсе кайсассӑн ачасене ҫемьене каялла тавӑрса паратпӑр. Пирӗн центрӑн тӗп тӗллевӗ ҫемьене пулӑшса ашшӗ-амӑшӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратса ачасене каялла ҫемьене тавӑрса парасси. Ҫак таранччен кунта ачасене пулӑшмалли пӗр уйрӑм ҫеҫ ӗҫленӗ. Грант шучӗпе Ман ҫемье центрӗ тума палӑртнӑ. Ҫапла майпа ытларах ҫынна пулӑшма пултараҫҫӗ. Чылай чухне усӑллӑ сӗнӳ-канаш та ҫав тери вырӑнлӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Светлана Позднякова, Владимир Синдеев.